Marieta ankoro kwa Anastasia Mukeira chose gokum. Bono eke manu nakuoka natigeirwe. Imati gosenga be gosenga akoba. Lakini rende bono Nyasaye ngotigera byonse. Bono manu eye ake nere yabwate nande mboli nere yoka yarenge. Omwana nyaruka yane yasirete. Igantigera omwana agantigera nemboli. Nero nkurendera omwana oyo. Bono mboli ikonya nero nkurendera omwana oyo. Mboli ibangurire bairire. Kamano nakuwa kagoka bantigeire nabonde nabo karibu na kare kagoka. Tanja kirini yansera nganga. Yo mukamuro minto. Nero mwana njengo mubwati. Tore na mayanda sengenjo. Ntoroche muna kamanu gati. Obo ibi obo bwato nyari. Inifaki ndori chikwebera mangana aya. Nande ningo. Ngobeka tori chiwagwa, ngogura tore nande ngora tori twabere to chandika matuka mange. Inifaki dikitoko nyaro muntu oyo kokosa. Nkumunyaro tori sangwa. Nande tumusunge maiso marore. Esengenjo ya nunju. Obo ibi neba koko sungura litokeri omonto, ebando yo monto, iyo ni makosa. Tukonyora tutadili na wewe accordingly. Nane serikali yeto ilibaga tokore gasi senjo ekinyore kene yeito ntote igechafuke. Ana yaikera sibaire nande bakobutura mutuko runyombe mbori baitira amanyi gakogenda. Akigo twasaba motokoni. Ikiagera ntubwati morembe kinyore ke baturire ibintu byonsi imisi mugondo mbande bagosaburira mugondo. Bono ntubwati omorembe nona matoke bakwira. Obuna bobo maene etochandegete etwaruga twabwatie mburi eyikoruga igase nyombe igababa chorete nyasigaria bakaire mbori twabwatie amanyi twabugansa ansaere twagenda pakarogora setira ikirogoro mwabigoro twarigeri kuchirio tero mate no amanyi ngatiri mbugitaba ibi abo no bayeirete bodo buna toreiga igo twatarire baka twakumiri nande twaichandire nga amaena baibia bano barweta saa tambe iga gusenya koye bairite gusenga ibairite babere bagokora ibintu ebinge egento tutagete kenyoreke ne barasa goetanie barasa tutageta baibi bari kwa marieta bari bakageire bari kunonye nchonye kageire ndikwe kero montari ke omoibi ekiagera baibi barabumba boreti kuikababe bakoruga iga bagenda kuchiaburogoro gesoni kuchimwabi goro kuchimate kuchesetra kuchinyakoye mate ona abantu abona turiga twatarire torosete tari mwabigoro tokorwa itabai bakorerwe igo togoteba baibi bato ade batwatwe mbiya mono asogo totegerera nabo tuchandegete igo bona kamanu gategere tukumitinga mabere gakwegwe ngori gakwegwe ngokukare ngobakare igo tosinyire igo basarie bintu basari bintu bakorre